مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. صلي على محمد وعلى آل محمد. كوتش الله كلا ينام على موجد. بندن كله صحبلوك على نعم المال موجد. كلا يمولو نجملو والعزملو ولجلوك على نعم المال موجد. Lajimaliki muy bafrelu la nema alama jidida jamame majilin sayafrele ni be ko men ni salatu ka kanka ala nema ma alamo cera nyelu men kono sayafrele men temenelu ni kono jansumana kono fe ni salatu ka kanka hinani anema saluma alamo cera kendelu yejini yelemena firelu ko kando be antablo nye alamo kera sako kondi duwo wuke duwo menketo ke duwo woni ci alalo
ci alla kila ka banka do woni ke mo balu do men ke ala fe jomme yedu woni ke la jon juru buto jon la fontiale tumuni baba ka molu diyanan kuma fo wole sele ake molu diyanan ko do fanka ala kelele la ka ala dunya jamani makonya ma ala mo chara sako ye fonyo le bolanda do ala le kolo do naro jansumana kalu fuladu kalu jankana kalu manika moruso tani fula lajina kalu dame yekumala alujanabi nintuma londo dani limaku dagwere loni tulu sarabolo ma yekumala alai dani makunsi mansame jamani makunya fanka ye mansawolela ba follo mi laji solo barasuma laji solo di suma bonne kono laji solo di to talelo laji solo be to jilelo laji solo be tunu fonyo le fe o loni te jomula loni ala le bulo laji solo ba tunu lomi laji solo ko benda menuma wal dina ji bodin ni musulunya la laji ko make menu hene ko di wulna fodin ni musuluma kalu fana lu temalo ko bilisi kama solo dunia kuno suluma dunia badi la nyawunya amadi yamen na telekele wolde malolondo kama solo dunia imana jama solo nyawunya jama ko makemenu harijede wolde malolondo sabula alabi so yesilam alabi jenfene yesilam ala nyesila nyele tono ka bo molu nyesila nyele na to ne ala nyesila nyele ma sako hamim rabba na to ne ala nyabori le ma sako kono no fili rabba na to ne ala kile bantiyale ma sako ila rabba ala madina mo nyasilanya ba wara ala nyasilanya di sayadi mina ila no emisi rosolo wado sarankana meye bi jumani ma sako yi mafa nyeme fola adama duni dunya yi sene fudoleli anyi sila alaye dunya yi sene fudoleli dunya sene suma wole yi adama denundi chenni musulu fintil ni bolokolonu wole yi dunya sene suma nundi sene suma wulu ka fin akawroto
wole yenni mina malakari sumani baba kala ka gbesi ka bubu ka tenten ka fufolu bonyondo ka kiselu bonyondo agbesi gbede wole ye lahara kenedi kaburu kono ka do lahara na to ne wole ma fimbi bolo yesila alaye finti bolo yesila alaye alanye sila nyende tono kabu ni ala sonda menu na le juma selila jansumana mo balu fe nurudini mo balu fe ka bo dunya roluldo ka bo fladu kono kana juma seli yambi ko jone junubu to bara sanama wibena kana juma seli asena ben sara jansumana kalula alu kana lalaji soloko la alu yela alala soloko telaba ala ko le belaba ben sara nurudin molula alu kana limana ya karamo soloko ma alu yeli mana ya alala kile nyama karamo soloko telaba ala ko le belaba konyanye baramema molu nakoro kana juma seli ala ka min lo o ka wasake adamadenu nalen na ta dole koso alimamin ka kutuba men yelebi na katere ay journaliste lu bolo alu ya la teme arado so kono kuma ninkende hasidiya abeduniya chewoli mano ka lahara mano jombulo hasidiya abenentere na kera muso dusukuna idi la chetile ke te daha mamarin tele di ke dahalente ni mina malaka di si ma lafendo isolo me dahalente ka chere si do mina chela si do mina yila ndo yiseno wote melenko den telefone ye yila kele wolo mamarin tele nale ye yila kele wolo ni ma hasidi yabula ni mina malaka bi soro yila wolo basi warata la jahannama la basila alimami kuma ni bi ko sobe laji solo ni sawalebi sawani kundo ye sirinkende dimasidi maliyen yeya ivoiriyen yeya membe fo jansumana kaluye alu tegelindo tiyale kuma wodi nte jigina alla de alu tegelindo nte jigina alla de menu lalinna ulu kambu yanene alu kan sasatoli ole ko son nte jina la imamadi la banka basa felelete ini meye basa felela obina toyi ko juma misri ile kelene makonona ino la basa fele tumalo kono otimiri la jama me juma ro mirite zeloma oro tenso ya aluyo dun yirila aluye la goyanye dun yirila ala le dunyale laji solo note ala le dunyale laji solo kante ka jansumana suwandi laji solo kote ka fuladu suwandi laji solo kote ka manikamorudu suwandi laji solo kote ka lajine suwandi laji solo kote mba jansumana kalu ala no jansumana suwandi la singaro makono teletan lulu menketo nyina nile malon tunyadi ko jansumana tani sokuru le tema ala bolo nyina singaro makono mba seidi la ko ala la suwandi yetu yale wala nyeme volanteri lui ani nasere ni be lo frene tinyina yello frente manankalai yello frenti ibemba kude kanji kude sulemani olalu kono la bolo mentu yellu kono ne faye bola jankana lomi ani talibilu ani jama mentu neya bolo mentu ye muramududu talibiru tunte kunna bolon wokelena
bolongbele le nyini nasire ya kalu faye talbiru tumbe sunoyi woro wo loni bite talibi wo kono bolondo bolon wo kono talibi do mo sile mentu yesi la sire ya bolona o do le silenti kude kanji ani kude sulemani uluki bolo si Nuruddin naji koro Nuruddin ko maro mina solo ko ma solo solo ne Nuruddin kono woro nyeme fola aluye nalu bese lo frente la nyina ye lo frente ni woditi bolo ye lo nyini ikuno ye wa mayira ye lo sonko do faningbero ibaba do na faningbero ye Nuruddin seba ako ananye ikome awajan layla dirki nyame majumani no iti nyalo awajan layta wolo faningbelete museba ka Nuruddin Islam alu ye o kenyina ntenju ko manyina ntenyin ko manyina yela yisulo ko lo italo nto manyina dan femenu ye waro jasumana nyina ni basa ni wulu manne ma do domu nyina singaro makono ndo to wona so ne bala sege men fone luni kono ti atalo ne kante jasumana bama nkante molumade basa ani nyina menu ye waro na di foko jasumana basa leni nari foko jansumana nyina le waka bindonde no mata nema do domu nyina singaro mwa konondo to wona so ne fama gulimanta jangana kana jansumana anatala ya mwadi kaburu kono aya kwaya isi ganaro aya wala ni ala sonna dimasi lo alu ye fe men ko dimasi anna nyombe keneka dimasi kana fomoko nyina singaro makono tele tan lulu ka do mina sanfe bongo silakuna ka wala bo bajila ni jirilandana ndai solo jutoro mben kalima sala ka do mina bongo silakuna ka wala bo ni jirilandana njutoro ne jutoro ni men ki jere la dansa ki kenjudi ijotaro ne jute tela wono ni men ko sine sa ko njuli di idi jere jeraki moti jere jeraki ile idi jere jeraki kuma le wodi ko la fila luka nyina ni ala sonna juma selila anye wa arawulala ka salatu di fama ka boye ni kunsi kele meyendi ni mentere wanyano waro ni mentere waro asira jatero soruture binyala ila na oda fo konkele lolente kasoron kele mbede okay imalo ne halin duro kuma la wolo ko bo woron fulana la o yituro ga ba wasuruda kunyele ma ga kunyele ma kuima fa yoro kele ni korote sira ko kela nete ile teo fen ko ko Nuruddin Islam ni korote ka ko ka fe na dunya kono tanke mbaloni do ona so ni ala te jini yele la nete mutunde ala kalibe nye kuma ni fo ka korote tira lui to lo malo fen do na Nuruddin no sarun kote sarun na sini kote nye muramendo ala bolo nyina fen do na Nuruddin do achena muso mbida fenti da fe ni dani kono ye fankele ni menka basi lo ila ni basi mi ko sa tima ka bomto wona so neni alate jikala monte mena kumbalano ko mena ma to bi ni sinindo dimasi kene yebo ite sani lo sani ni funi ka bla talo ne hami ani jama hami ala ma noya ambara na ni ala sonna na bonengara la yoro ida la no de ise gote soli ala mo
صل على محمد وعلى آل محمد جمع سري برا صنايا برا صلاتو كموي بالوي نفعل نيرو مياندوبي سيتا يفانكاتال ننال نيرو مياندوبي C'était Hadjaye Fankatal. Badin l'année Romiandopi. Badin Koromusu. Ani Badin Koroke. C'était Alouye Fankate Alula. Ladi Maliki Toué. Même Madji il est batté Jankana. C'est à Yebi Fankatal. Ça y a fait où tese konya la nelumabi. Fonin le kendel la salatu ka konya aluma. Kendel tatono men ye frère la koro. Frère memba sila alaye. Kasila sinji tegai kasinji tungu kasinji la hina ni wulu seyna nema do tumami ni kende men ka salatu nyini wulu ye idi ta kono sono sure la koro kabe alni ala terre wala ko so salatu men ye dila madina Allah kilanya sallallahu alayhi wa sallam mulu yaka ka tono solo wara nyemen fola adama denu yi
alu yi hankili sinka ni ala sonna ni ala sonna ni ala sonna jani muiba ko ki somme mai somma ila tonolalo jani muiba ko ki ko mento yoto ila herete o kero ne fale ki sarana akui jantun koro kero kui kai koro jom mandibi akun koro jume barasa atonen koro ke laji salale mai jantalo jantu laji salalo gon famara saranume antone wolero laji salaka koro aledi ni mina malaka nare nyalan kala muramududu akonte koro momo ko mante do momo ko mabi do momo meye muramududu ya nyuma ko wole labi wole laja sumanadi akanne fata ka wawudi kato akoroke ma laji sala ne fabu mbale wodi mbamirin fala kuma wo makota ne kanse ni nyeni keleke baba laji sala la koro wole kanne minambolo malondolo amake bona wakena la bonda le kora lane joro molu terei akonde ambe deni di koni menta yidi wobrasa neto sufankati ile nobutu ki igbesi ile heremenu kambi ka kennenye ifanya tegbero ifa kuma kambu yakoso ani ne bunya koso kui tolo malo nye kuma de mafuye jantoro ni fenentunu na lomi akui bramen kenni akabulu ko ini na ele ka konte akui le di la dunya ke idunya te kuiro ko kele ikenya no ma be idunya mema ele kenya dunya kono no ma be yeba mema ni o men koni ya wuli da men na ki ibori ki fidi kwa yi segadela idiyo men ba buri ye ba kwa yi gbena ka kuiro ko gbelendi kadi silala wo kuni do tuma mi ko gbele mala kadi wallahi billahi tallahi ninna kuma ro benen kera kasoro wallahi salama fa ala kana jibe ako idunya te kuiro iye ba te kuiro ila ko koniya ba wuli men na kalu yigbe na ka kuiro wala wata ajirera ko golendi kadisla la wote kuiro ngambolo ke wala ako muramudu dutum be ba ke musodibi kunna kuma la bande wode kuntu na be fudu sidi gelemba wala isra de kafo ni ka wayasini mafule wayasi meni mbone wayasi melo ne bolo ya fo ko ni wulisini krisi belentilu ka krisi foro mina wayasi etie katime jutulu ka katime raboro mina wayasi etie menu ye wuro filila u ka wuro sanlo mina wayasi etie me wuro te mem tanya fo si sejeli wulu wala loro ka si senyini menu yere bu ta ye munan fo yanne ne wulu ka prosita ka lu ne ma ko lu munan fo yanne ne ka betu ita muran wule ka ya ka wulu ta ita do be o ka ya ka wa ne wala menu fenantere wala tere men do benai wulu nyala ne ka hiro me wulu ko ka wala ke budu men ya tenya so no to fenan sonda sulo ko ala bri ko se ndi woro menu fenantere la krisi wo ka ya ni munan fo yanne ye menu da anna ni bi te dajibere te wi da ro mutu wi dajibra diaro mina
Ando te singaro no ida jakun. Singaro ma se folo ile da jakun. Ida bara jakele jiti da ro folo ndo mati masila de ke folo. Wala boyle sala kamen fa bara ke ba make. Mba fo ite wodi. Ni ala sonda dimasilo. Alno manka memena radio ni télévision et internet y fait. Ni tu yakara manka oro dimasilo alba me yekene ka wole tiani. Dimasilo. Akana fo mo gore dimasina to. Akana fo mo ko. Wala singaro makono télétan ani lolu. Nkalu ye fade nyabla lo frente fladu kono mo la ye fani ngwesa. Fani me ye cheni kanani. Nimbolo katoli. Nuruddin Fani original la boto. Fani original. Kibaro fene original la botoli. Aye sebeli men kela nindi ka sebeli lucha ka ba ko suya kele suya fula bratunu. O boto la do. Woro beti kela roko ala dantole ka si senka. Nina akibaro boto ni ala sona. Fani ngwe ibi nyalangala akove. Namusulu yere badu. Ki yalanga ele kote ni ki yalo ele yekuma wala ba akibaro ka dulu minale bebe lingongondo be deta yetene no duidi bano mina yimusoro ki yalanga ele kuta ko tere mara alamadiya nyina singaro makono tele tan lolu na kera nyina aman salen soro nyen kun fede nyina singaro makono tele tan lolu nyina ben kalima sala ni ye mansame bolo adama den do ye adama den nyana karana o makoti kola doye ile nyina di balole ni ki la inyintari ne faka nyinya menke laji maliki kende kokote laji maliki la ne maro sen ani bite nyinya silamenu kakan katu salaji maliki nyeni ke beto sutura kono Nimfa kanyi nyawo julu kelen pete kado kaburu kono singaro makono teletan lolu ne tale maloyadi Nimfa manyi nya julu wote ka walaji malikima mo jite bato yirika be jitu nyina Siribe ni tunyale fudu ye julu kisaledi fudu ye julu kisaledi Adamina duma atemala kunama ala banfene abrato kororo filima funala kikala fudu ye julu kisemendi ninne baka fudu julu kisete anyinda julu kisete ka wanfama julu kisementere mfani mpate nimbaka julu kise wote kado kaburu kono musul ni chelu na toko me maluni kono netale maloyadi Ninne bama julu kise te fudu julu kise mentu ya ni mfate na mate dununya tile kele ami mira tema memba kaburo la tedi fenadi fami ni wo sena bolo yetu yadi adama temenu boto dunya nya fenyena desoro muso mo million temps desoro ntia mo million temps laji solo le kafala na kera nyena menu ye denkaro mbembolo la di wulu manyena ni malu bo denkaro lu itamalu frero to ona so ne bamanya luni kono nyina singaro makono teretan me ado nyina malo nkoye nyina menu ye jansumana nyina jansumana basakirembe ele kote de sori ngole ngo jansumana basakirembe jansumana ni wulu malo nyina kwanye ko ma jansumana molu kote folodi won nasoro laji sulo maka fala jondi sulo kakem fala jondi sulo ne kakem fala jondi sulo ne kake lay maliki la jondi kato kaburu kono ne ay taboloka aya boloka feme mulo alwe do nyina do nete mo gote mo nyagotaro nyonye mise nyagotenno kurungu sikotaro divido nyonye nyagotaro anye nyonye kaladeke ka kobulo ka sadiketa oroko teo chete du koloko kamendi slate nurudini ya ategina ro atemoro anuriye masini me kono barabala wulila ni mi lo kado masini kono anta la yele kana anya sisi le furuli nyaro yi jere so no la tuma mi amra sanse hero an hami ya ni jama hami ala ma no yala Allah miri madia se ala kilindi
Anurudin molu marasa walla juma sali jamale kenyandi ko manye dimasi de lo dimasi ma se folo mbay ma fo ye fola dimasi lo e may basi menu yela fili la sila fe mba ketemena ñun lola du men ne ko kasemena kanu fo katime o menu yela basi la fili la ko ka kana waka ne tantumbulo o dul la fili ni bayti mamili ko na ñina tumura ke wulu ko fode le bansan o yela telen non ki bulo fendu ya o le fena en oro akali fane jona a sori le bulo e bulo kala ante enjeni nade sori ture mbidi kilaya ye wa tankampala ba men duuma a jiro men duuma ta di jelu ma yabla jiro ye kaba kulun sinala jelu ya domo na ka fuye ko ji sumale i ko se kantre bara onge nko ikabla wati sifenale ni mabla ura sumala yo abla soma na ku ye ko sori ko ji sumale ko ntejila i ko se kana duma hankili ba jangaro farida da hala tele ba kuna tele ma kuna to kalama nene bora nene ma bo to kalama akuma yele man kambe abato balela woro tani mla jiro billahi basi fenfe basi te yako chete yako katime mentere pate sancheme katime julu mara be faka abe le fogale abuture ila barake yi mafa yi mo bayatama ila barake yi mafa ila bara le bel molu ko tele ko mawulidi tebe ambulo menu ko tele ka tebe abe nkoro ulu yan foto ta kambi ana jama foto ta kambi kaluma ko bola onge mola ko ba be madame juma na fa bo ila foto la bi mudu to ala abu ila barake fi sabilillah ila barake kramosolo yi ko fa ala yi kramosolo ko fe woron na ala to falu yalla mina onge koni tele tane dini ma tele tande ko se madina ko biya jama wala la madina astaghfirullah subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أتونا بوندالا بانو فلا تمنا بوندالا ونينل كوما أتونا بوندالا Yes,
Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ko jama de hakato. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Laji solo segale ne donne. Kone Nuruddin Molubayi. Oye do bola le segala. Kone mbeme fo Nuruddin Musoluye. Aluyi do jade. Mali Musolu wala Nuruddin ta. Alu konya faluye kaluye silaka. Konya fo aluye kaluye silaka. Laji brabo Mali kono. Men tun ka kale la ko don teke Mali kono. Ala tale Mali di atale ala dunia di. Aka kale wole boy. Ako do Mali kono ibe banka do Senegal. Ka Mali dala ka portu waramma waranyere ye Senegal. Jalaba damena ka danfen to tuna. Marato Senegal. Burkina autorisation. Seben mendi ayira ka ko dawara yele Burkina. O fenen bladam ma internet isla fe kanto Senegal territoire ka. Oro ko la Gambika. Barale dominale. Mbeme fo aluye. Lai sala ne fabu mbale. Ala ija fama. Ntu ye wole la kuma kanika fo. Me jumina ni kamina bimba momodi nuyoro ma kana simbi mamramudu ma ka bo wulu ma ka wasamatila ki kwase kana jankana ka bo jankana mamamso sere kana ya ka wase mfama ka senema ulusi kote folo tunku menu nadane alabulo ntere wole dokuma lanimbi iba pre kiye dona la maliki nyenike ni nefa nyenike ni mba nyenike kan tunkum bere men nadane ka wulu kes jasadi ye kalela wole la folo masin ne retalo na kiye koka ko le bere nyagwa hali mansenta ibi suma do ya tebe bulo ne note o men ninne le ji kara fen waradi ba dunya la bando molu dabara dia molu nenku abara dia de men menka ala diyan neye ala no molu sarato la sono mele makada simbaro nete motun ta sara sono dalo di lukoro aba fo ko sara kala dale ma ay dai sara sono ne koro ni sa nya fo la men nya fo li la ne che wuli le ka sori hali ba fo sina ko nenku ne duma che wuli men fene ye dibiro ala men seredi ada yira ki la ko do fe ko ale la kono gbenka tuma be aluye mol la kadi la bamene neka ele bala kanya ele ni kori wosile idwa mo ogwere nyini kana ola be baka kununte farati ile bulo ino menche la baka pontablo ababa se la bate masine idisi baka ngula kanga lo kite bako mala masoro ko chema ade kwanta fe ko ne ko ala ko bambani ne flatil le dunya kambi ne bimbake momori niro o denke flale kelela alele ka bate ko ba ko isi jangala mbe momori niro laji maliki bimbale ne fa bimbale momom so bimbale ne bimbale kewole tora sinoro ko ba afara ye ku ba kunu sinoro dalimansa ko ko bate ikati nya loto so folo menga kisi ye o ba ke ko do bondo men na to ka beri ko ama
akunu ni saka bate ole wonen kala jangala di wole den fula kelele nye kuma men fola ni kelele laji maliki ire ma banki folo den ke fula kelele domomo dusu bora ko juya ka koroneni koromomo ma tasara aki kose kana fafai mbe mama wori ni royi kondo ke branneni koni kile to balolo datenne ko kan tasara mbaden fena ka doke kili tunya yado iki koronneni ko nkaneni aka tasara ila kama tasara la muna ile mi tasara ko kile balonen to neti do yala ne bando ke lebu kile balonen to mando ke neni kile leneni akui banko ne buyala ido ke brando ya imi tasara mbe ala kili suni no gon waralu bebo waro kini tasara ido kela ini galige bon ni sulalle ka doke ka bo waro kana woti neni amakwa rafara mi mama wori ni yoro malo la wati o kaja o wato telephone mena mo wada ka to mo do bulo o fenen ka to do bulo o fenen ka to do bulo abrama kurugudu te wuru kungure bale anju faro ya okay ole koso iban neneni iba laji solo neni ni dia da nyenda kuma ke kala siaya me ni nki aye nyado mandi toy mbi toy ala di neni bagore di manne sunoro e mo to woto e woni jama hami ala man wa ana jiya bomba Nurdin TV arogoba chamane amsoma famajin barkabla fuli amrota ko di aluma ila logel kunyala ka nyaira ka alula ila za sex roman silbe mo babra wa mali jamana kunika ka traité Sénégal ma abra ko karo kile anitili mo sawaji jani mo ba kunu muruke ay jahar la fi sabilillah ko wa ko nyankra ma felu ka traité basijulu mi ko nsi intro ko kunsol no iriju baluma ka traité kurul ma ka wi kunike alali flanka fu bara ko intre fen ko no mo ba kunu ra mal la binyolo so birika akuniki atonda ta ka do roman ko no ko ala kan fo alinya ka ngera ka alukunna kale so ala tamma bi ko ala ci ala do ka fo ala do akosi ngoro alimsani ma me kun ben tu karo ma na mo de février wotil woro ma sanwa fla ani mo mo ba nera kala labe batte jamana kun kono ujuma kun fo ma men nan kela anani wole kela jansuma nan bi me kun ben février kalo til woro ma sanwa fla ani mo na ada go ba ke man amsuma alba ke nyoro sido kal nya ben Nurdin TV ma fo ma jin barkabla fo ko ta ko di aluma ka nyaida ka alula batte jansuma na juma sali binyolo akuni ken karalde akenu kula dele kunde ila sexual man sibe mo ba kun radu kala ke ta ka di bela den kunuma kaman kan nyaida ka di masina to na la ko bla karfa kunun kono bela den kunu da mawli Nurdin keneka mo ba kun na to ka ko ba men kunu ken Nurdin keneka akunu fanka bombale anyaire ma abaka masuna ka tu duaro sido fla saranu fla na wuye munde wole kera anyaira ka di sungaro makono tele tan lolu mena to kera jankana kuni be kuni do ja kana fo moko albake dio tungu sila ay kana farafina ay kera rabula ay kera continent afrique kunu kono abela den kunu da makli be kuni sia uro anina ka bitable abaka siki manju ture wotre jabaraka ka aturune suru ture ka traité amala sanfia ma anne tra ka d'intérêt ka di ama ambe ko fe donner wasalim Nurdin TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé.